Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hello, my people. How una dey? I greet the house from Untouchable Mama. My brothers and sisters, so e get one video, eh? This video wey I see, eh? I don't know, sha. Why e be say, as I see the video, I no even put am for my page, because I no fit put that kind video for my page. This man, as I take talk am, something dey happen, sha o. Some men dey suffer, eh? This man, if you see the beating wey dem beat this man, dem cut him hand. If you see him hand, as dem cut am, the flesh come dey even dey fall. Wetin happen? As dem dey talk for the video, this man wey dem beat so, because of girlfriend, another person girlfriend, na make dem dey beat this man. You see the beating. If you see am, my brothers and sisters, I no fit put the video for my page. I no fit put am. The boyfriend of that girl, dem dey video am, dem dey beat the man. They cut am. If you see the cutting wey they cut him hand, I say the flesh of the hand dey even dey fall now. Maybe una still see am, una see am. E dey fall. Why e be say if man see him girlfriend with another man, dem go beat the man? Why? Una no vex o, na question me I dey ask o, because as I see am, you dey beat the man. Wetin, okay, you wan beat the man say the girl na your girlfriend. The girl no know say him get boyfriend before e go follow another man. The girl no know say him get you before e go follow another man. Because sometimes if I dey see some video, me o dey ask myself question. See the beating wey the man receive. I no say make dem beat the girl o, because normally you don't need to beat anybody. You no need, even though say na your wife. I even dey see some video. I know say many people no go like this thing wey I dey talk so. But person wey e really get sense, wey e head correct, you go know say you don't need to beat anybody. You don't need, even though say you see your wife, see another man, you no need to beat am. You no need to beat am. Wetin you go just do? Na im make divorce dey exist. Just carry divorce paper go give am. You no dey do again. Do your own, make I do my own. E better pass say you go dey beat the man. You come sleep with my wife. Your wife no know say im get husband before e go open im leg. Una no vex o. As me I take see am, na me I dey talk so. You that man wey you say you get girlfriend, your girlfriend no know say im get you before e go open leg for another person. I go see some video, I go dey say, wetin be all these things? You dey beat the man say e come sleep with your wife. Your wife wey go sleep with another man, that one no know say e get you before e carry body go meet another man wey no be husband. The thing dey tire me o. If you see the beating wey dem beat this man, if you see the beating, I no see the girl, the girl no dey there. The man dey ask am say, you no know say na im girlfriend? The man dey reply say, e no tell me say e get boyfriend. Wetin be all this? Abeg. Wetin be all this? You no need to beat anybody, because e fit still happen to you tomorrow, you wey dey beat that man. As I just dey look around say, if this thing come still happen to you tomorrow, girl, maybe you toast girl, e no tell you say e get boyfriend, or maybe e even tell you say e get. Okay, you come go with am. The boy come meet two of una. The beating wey you beat that man, they go still beat you. They go still beat you. Una no vex o, as me I see am, woman wey know say e get husband for house, you know say another man wey you wan go meet no be your husband. You go open your body for another man wey no pay your dowry, wey no even put ring for your hand. Wetin you be? Wetin you be? For me, not to beat the woman or to beat the man. I know say E dey pain to see your wife with another man. But no need to beat anybody. Na your wife, na im no value you. Na so me I dey talk my own, because if you value wetin you get, you no let anybody touch your body, because that your body na only for your husband. Na so me I dey talk my own. If una like, who listen to am go say, "Abeg, madam, wetin you dey talk so?" Me I dey talk am. My body belong to my husband o, no other man. If we no dey again, that one na different case. As far as say me with am dey, nobody. Na so me I dey talk my own. Some people, they no dey use their brain. You wey be man wey dey beat another man, say because your wife go, the man go sleep with your wife. Why your wife go open your body, your whole thing, go give another man? You no dey ask yourself. Beating no say make that one. Beating no go say make resolve the issue. E no dey resolve am. Find solution. Na solution na you go find. How many you go fit beat? Maybe your wife na e comot for there, go do another thing again. You go still go beat that one. The day wey you go beat another one, you go give am for where you no suppose to give am. E faint for ground. Maybe na so e take end. You just know say na so your own go still take end. Why the beating? Me, I still dey talk am. Why the beating? Something happen. You talk with the woman. If you no wan stay again because of say wetin you do, you are right. Make carry body dey go. Since e dey carry body dey give everybody wey e see. Than wey you go dey beat am, beat another man, they go disgrace, they go pull everything wey the man wear, put am for camera, say, "See am, e dey sleep with another man wife." What of your wife wey go sleep for there? You no know say e marry. As e be for man, na so e be for woman. As e be for man, na so e be for woman. No need to beat anybody. You don't have right to even say you wan beat person. But you know say our country now, who care? If person even thief sweet sef, you first give before police go come, you go give am blow for head, you go start to dey beat am. Why you go beat am? Because we dey do am say, "Me I first do am." You go just see some people, because of say person, e thief wetin no reach anything. If you see wetin the beating wey dem go beat am, dem go even put wetin dem dey call am, tire for e head. Dem say dem wan put kerosene, put fire. You don't need to beat am. You hand over am to the police. Eh? If you see wetin dem do this man, my brothers and sisters, maybe I will take the picture, I'll put am for here. But I no put the video. The video dey one kind. I no even put am for my page because I just see na this thing, na knife dem hold, eh? Take cut. If you see am, no. My brothers and sisters, if me, I dey ask myself all the time, if I dey see all this kind of video, me, you dey beat another man, you say you sleep with your wife, you no come ask yourself say, "This woman wey go sleep with another man, what is wrong with you? Wetin happen? Wetin I no give you? Wetin make you go dey look outside?" You just dey beat the man. You no need to beat the man, you no need to beat the woman. You no need to beat anybody. You need to talk with your wife. Wetin happen? Because na your wife na carry body go. Na your wife go open leg for another man wey no be husband. For this thing, I dey blame many women. I dey blame many women wey, especially those one wey know say e marry. For boyfriend and girlfriend, oh, I no dey too much dey, that one na just we are friends. You understand? Because normally, I know say from friendship na to lead to husband and wife. But as far as una never marry, as far as una never marry, the friendship fit finish at any time. You don't need to beat anybody because of say your girlfriend na your girlfriend. But for those one wey don marry, wey dem don talk say, "Yes, I do." Abeg, my sister, eh? Man wey no be your own, wey no be your own man, you go dey open leg for am. Na you I blame o. Anything happen to that man wey dem beat, wey dem do anyhow, na your head na e dey, because na you cause all this problem. Na you cause all this problem. And I hate women wey dey flirt. Make una no vex o. I no dey like am. If you say yes, I do, maybe yes, I do. If you don comot for there say no, I no do again, you are free to do anything you like. But once you say yes, I do, maybe yes, I do. Respect that man. Respect am. Respect am as far as una dey together. Some women, God abeg, some women, I no know wetin dey do them. I no know wetin dey do them. You say you dey for husband house, you dey flirt. Na dem, na im dey cause all this thing. I know say for man to see him wife with another person, the thing dey pain am. Of course, e dey pain. But na your woman, na im no respect you. Na so me I see am o. I no know as another person see am. Because if you respect your husband, you no go allow person even to touch you sef. The thing go dey get as e go dey irritate you. If you love your man, man even greet you, e tell you kind of words wey you no like, you don vex be that one. You don dey vex because of the love wey you get for the man. But now you, if love no dey there again, if man start to dey talk to you wey be married woman, you start to dey laugh. Wah, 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 wah. The laugh wey you go dey laugh sef, they go dey hear am for the other side. You be married woman. Or say na donata we. Okwo no mo do. Okwo no mo do. No mo do. Omo gie no go be ave gie. Eh na. E get the kind laugh wey you dey follow another man laugh. So my brothers and sisters, some women, na dem dey cause all these things, because no man on this earth where e dey piss put, make another man go dey piss for there. E no dey. E must provoke am, but no need to beat anybody. You no even get right say you wan beat the person. So go beat am so tey you go see say the person e no fit dey breathe again. Brother, no dey do that one. No dey do am. How many you fit beat? Maybe because you say you go beat another one, the day wey you go go beat one, you send am to the place, send am to grave because of woman. Na you, na im go face everything. The woman go free, go come free, go dey do wetin e like dey go. Why? Because of woman, not because of anybody. You see say your woman na that kind woman wey dey flirt, abeg package am for one corner. Because really, if e dey respect you, e no go allow. If man even talk to am for outside, if e reach house, e go tell you say, "Darling, see wetin happen so today." And if you see as I take reply the person, you know, that kind thing. I know say some women, anyway, my brothers and sisters, I just still see this one now, say, wetin, woman, your girlfriend, you never even marry am sef. We dey beat man like this. Even though say na 20 years una don dey together, the woman, like say the woman respect you, no go meet another man. You no need to beat am. As dem beat am now, do everything now, that man na fit go arrest am. Another problem don come, you come dey spend money for there because of woman. Why? Even though say you don marry and do something like that, the best thing, tell am say, "Me and you, we don close. Chapter close. I no need that kind of woman. I need woman wey go know say that thing na only me get am, no be for another man." So my brothers and sisters, just say me I just give this short message. As I see the thing, the thing just dey pain me now. Say no be the first time wey I dey see some video like this wey dem dey carry. Hey, I see my wife with another man. Dem dey beat the man. They do this one. You don't need to do that. Make you no go enter one chance one day, go beat person wey you no suppose to beat. You remove hair for im nose. You come enter one chance because of say your wife go sleep for there. Na your wife na you suppose to answer question. Na you suppose to ask, why all this? Then una sit down, talk. This thing wey you do, I no fit forgive you. Carry your things, make you dey go. Or these things wey you know say some men dey forgive. This thing wey you do, I go forgive you for now. If e happen again, I no dey forgive. Depends on person. Some people dey, even though say na only kiss na you kiss man, e no go forgive you. E don close, e don finish for there. When some go dey, go say, "I forgive you," I will close eye say nothing happen. Depends of how you be, depends of your character. Why you go dey beat another man? If e still happen to you tomorrow, because na make we dey talk say, "Mai dire mai nella vita." Never you say never in life. Something fit happen. So, my brothers and sisters, just a little one from Untouchable Mama. I greet the house. Please do not forget to subscribe, share with your friend, put like, leave your comments if you like. Please, no insult on my audio. I no dey like am. If you want put your comment, put am in a mature way. No insult. So, bye bye, my brothers and sisters. Ciao.